Կ'ողջունեմ ձեզ մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Եկած ենք բաժնեկցելու այն մեծ ցաւը, որ մեր Տէրը ունեցաւ այս Աւագ շաբթուան մէջ։ Յոտնկայս պիտի երգենք 170-րդ երգը, 170, «Ով սուրբ գլուխ, ինչո՞ւ ես ցաւի մէջ ընկղմած»։ Մեր փոխադարձ ընթերցումը պիտի ըլլայ թիւ 8, չարչարուող Փրկիչ։ Ո՞վ հաւատաց մեր տուած լուրին ու Տէրոջը բազուկը որո՞ւ յայտնուեցաւ։ Քանզի անիկա անոր առջեւ անառակունի պէս եւ ծառակուտ երկրէ ելլող աղուանի պէս բուսաւ։ Անիկա կերպարանք կամ վայելչութիւն չունէր, որ անոր նայէինք, ոչ ալ այնպիսի երեւոյթ մը, որ անկէ ախորժէինք։ Անիկա մարդոցմէ անարգուեցաւ ու երեսէ ձգուեցաւ, վիշտերու տէր ու ցաւերու տեղեակ եղաւ, եւ անկէ երես դարձնելու մարդու պէս եղաւ, անարգուեցաւ ու զանիկա չյարգեցինք։ Իրաւացի անիկա մեր ցաւերը վերցուց ու մեր վիշտերը իր վրայ։ Բայց անիկա մեր մեղքերուն համար վիրաւորուեցաւ եւ մեր անօրէնութիւններուն համար ծեծուեցաւ։ Մեր խաղաղութեան պատիժը անոր վրայ եղաւ եւ անոր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք։ Ամէնքս ոչխարներու պէս մոլորեցանք, ամէն մէկս իր ճամբան դարձաւ, եւ Տէրը մեր ամէնուն անօրէնութիւնը անոր վրայ դրաւ։ Այն ատեն անոնց ձեռքը տուաւ զանիկա, որպէսզի խաչուի, անոնք ալ առին Յիսուսը ու կը տանէին։ Եւ մէկին իր խաչը վերցնելով, ելաւ Գագաթ ըսուած տեղը, որ եբրայեցերէն Գողգոթա կ'ըսուի։ Հոն զանիկա խաչը հանեցին եւ անոր հետ ուրիշ երկուք ալ, մէկ դիէն ու միւս դիէն եւ մէջտեղը Յիսուսը։ Տէրը օրհնէ իր խօսքին ընթերցումը, կը հրաւիրեմ հովիւը, որ մեզ աղօթքով Տէրոջ գահուն մօտեցնէ։ Տէր Յիսուս, այս պահուան մէջ կը խոնարհինք քու առջեւդ, փառք կու տանք, որ մեզ սիրեցիր այն աստիճան, որ յօժարեցար քու փառքդ թողել եւ մեր մեղքերուն գինը վճարել։ Այո, Տէր, մեղքին վարձքը մահ է, եւ Տէր, չուզեցիր, որ մենք մեռնինք, դուն եկար, որպէսզի մեր տեղը մեռնելով մեզի կեանք շնորհես։ Փառք կու տանք, ով Տէր, շնորհակալութեան հոգիով հաւաքուած ենք եւ միաբերան քեզ կը պաշտենք, քանզի արժանի ես ամէն պաշտամունքի, այո, Տէր, պատիւի, երկրպագութեան։ Այո, Տէր, դուն կենդանի Աստուած ես, դուն մեր ստեղծիչն ես, դուն մեր Տէրն ես, մեր սեփականատէրն ես, մեր թագաւորը, մեր փրկիչը, մեր Ալֆան եւ Օմեղան դուն ես։ Այո, Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր։ Մենք քեզ կը սիրենք, որովհետեւ դուն առաջ մեզ սիրեցիր։ Եւ այս պահուան մէջ, Տէր, քու սէրդ է, որ մեզ կը մղէ հաւաքուելու, քեզ պաշտելու։ Մէկը մեզ չստիպեր, ոչ ալ, Տէր, ստիպուած կու գանք, հապա ուրախութեամբ կու գանք եւ փառք կու տանք քեզի, որ մեր անմահ հոգիները փրկած ես եւ մենք քու մէջդ կատարեալ խաղաղութիւն, ուրախութիւն եւ յաւիտենական կեանքի յոյս ունինք։ Շնորհակալ ենք, Տէր, եւ յատուկ կերպով կ'աղօթենք, որ այսօր այնպէս մը գործէ քու հոգիդ մարդոց ներսիդին, որ անոնք մինչ կը յիշատակեն քու խաչելութիւնդ, անդրադառնան, թէ դուն անոնց մեղքերուն համար խաչը կը բարձրանաս։ Ուստի հրաժարելով իրենց մեղքերէն քեզ ընդունին որպէս փրկիչ։ Այս է մեր աղօթքը, որ կը բարձրացնենք քեզի, Տէր Յիսուս, ողորմիս մանաւանդ մեր սիրելիներուն, մեր հարազատներուն, որոնք միայն շրթներով քեզ կը պաշտեն եւ մարմնաւոր զգացումներու ազդեցութեան տակ այս աւագ շաբթուայ ընթացքին յատուկ արարողութիւններու կը մասնակցին։ Այո, Տէր, կը խնդրենք, որ այնպիսիներուն հոգիին աչքերը բանաս, որպէսզի ճշմարտապէս հասկնան, ըմբռնեն քու առաքելութիւնդ, քու սէրդ, եւ այսպէս, ով Տէր, անոնք ալ քու կողմդ անցնին եւ հռչակեն քեզ իրենց փրկիչը, Տէրը եւ թագաւորը։ Օրհնելով օրհնես այս պահը, սկիզբէն մինչեւ վերջ, ձեռքերուդ կը յանձնենք, թող քու հոգիդ հանգչի մեր պաշտամունքին վրայ, եւ այսպէսով մենք ալ, Տէր, քայլ մը աւելի քեզի մօտենանք եւ օրէ օր քու սէրդ հասկնալով մենք ալ սիրով քեզի նուիրուինք եւ քեզի համար ապրինք։ Ով Տէր, անարժանաբար կը խնդրենք այս բոլորը, փառաւորուէ մեր մէջ եւ, Տէր, ըլլայ որ գիտակցութեամբ, համոզումով, Տէր, քեզ պաշտենք, ճշմարտութիւնով եւ հոգիով քեզ պաշտենք այս երեկոյ։ Օրհնես բոլոր եկեղեցիները, Տէր, ուր խօսքդ պիտի քարոզուի կամ կը քարոզուի, խօսքիդ մատակարարութիւնը օրհնութիւն ընես, փրկութեան միջոց ընես, եւ այս բոլորին մէջ, Տէր, միմիայն քու անունդ փառաւորուի։ Յիսուսի անունով կը խնդրենք անարժանաբար, ամէն։ Յիշատակենք մեր Փրկչին ունեցած սէրը մեղաւոր մարդոց հանդէպ, երգելով 114-րդ երգը։ Աւաղ իմ Տէրս խաչին վրայ մեռաւ արիւնլուայ։ Փառք Տէրոջ այդ մեծ զոհողութեան համար, որ մեր Տէրը կատարեց մեզմէ ամէն մէկուն համար։ Այժմ կը հրաւիրեմ Վիքի քոյրը, որ մեզի պիտի մեներգէ 56-րդ երգը։ Որպէս իր գլխէն, ձեռքէն, ոտքէն, սրտերդ մութիւն մը կը վազեն, երբ միացան ասոնք, ասոնք, ինչպէս ըրին փուշերն պսակ։ Փառք արքայից ինծի տէր, ան շատ պզտիկ պարգեւ մըն էր, ասանկ Տէրոջ առ խոր սիրոյն, արժան է տալ իմ կեանքս ողջոյն։ Պիտի երգենք Փրկչին մեծ գութ ցցնող երգը, 91-րդ երգը, որմէ յետոյ երգչախումբը պիտի հրաւիրեմ առջեւ, որ մեզի երգէ 642-րդ երգը։ Բաց դուռ մը կայ, որուն մէջէն խաչին փայլունութիւնը մեզ ցոյց կու տայ ամէն ատեն Փրկչին մեծ գթութիւնը։ Բաց դուռ մը կայ, որուն մէջէն Այո, սիրելիներ, մեր Փրկիչը մեզի համար փուշէ պսակը ստացաւ, որպէսզի մենք կարողանանք արդարութեան պսակը ստանալ։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուան։ Կը հրաւիրեմ երգչախումբը, որ մեզի պիտի երգէ 642-րդ երգը՝ «Ահա տեսէք Գառն Աստուծոյ»։ Այժմ կը հրաւիրեմ Լեւոն եղբայր Գալեմքէրեանը, որ մեզի պիտի մեներգէ Գողգոթա երգը, որուն պիտի յաջորդէ պատգամը Արա եղբօր կողմէ։ Գողգոթա լեռն ի վեր, ծանրաբեռ մին կ'ելլէր, ուսին խաչ, գլխուն վրայ պսակ։ Պսակներ փուշեղէն, տառապէր դառն ցաւէն, ընկճուած քալէր իր խաչին տակ։ Զի վախճան ծանրացքի ոճիրի մեծ նշան, ու պսակ փուշեղէն նախատի անսահման։ Զի ձգուած իրեն վրայ աշխարհի մեղք հսկայ, կ'ելլէր ան Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա։ Գողգոթա լեռն ի վեր, խուժանը զայն մղէր, ու անարգ մահուան ան կը տեսնէր։ Բայց պատեց սեւ խաւար, շարժեցաւ երկիրն վար, բարեկամն իր փախան սարսափէր։ Գամերուն արտացաւ, բաղդատուիլ չէր կրնար, տագնապին հետ իր մեծ սէր գարնան այն արդար։ Կրեց իր ուսին վրայ աշխարհի մեղք հսկայ, ելլելով Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա։ Լեռն ի վեր Գողգոթա, ինձ համար հարկ չկայ ելլելու ծանրաբեռ թող ահա։ Բայց կրել խաչ հարկ է, կ'ուզեմ պսակ մը, եթէ լրանայ իմ գործս եւ հոս վար։ Արդ ինչ խաչ որ Տէրն տայ, կրելու եմ պատրաստ, մեռնելու աշխարհի ու անցնիլ ալ հոս արդ։ Տանելով յաղթանակ իր քաղցր ժպտին տակ, երբ ելլեմ Գողգոթա կարմիր, Գողգոթա, հոս իմ Գողգոթա, հոս իմ Գողգոթա։ Շնորհակալ ենք, եղբայր Մարիթա քոյր, Տէր օրհնէ բոլորիդ ալ։ Աստուծոյ խօսքին պիտի տանք մեր ժամանակը եւ պիտի կարդամ Ղուկասու Աւետարանին 20-րդ գլուխէն, 33-էն մինչեւ 46։ Եւ Յիսուս ըսաւ. «Հա՛յր, թողութիւն տուր ատոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Ու անոր հանդերձները բաժնելու ատեննին վիճակ ձգեցին, եւ ժողովուրդը կայներ կը նայէր, իշխաններն ալ անոնց հետ կը նախատէին զանիկա ու կ'ըսէին. «Ուրիշները ազատեց, թող ինքզինք ալ ազատէ, եթէ ասիկա է Քրիստոս, Աստուծոյ ընտրեալը»։ Ծաղր կ'ընէին զանիկա զինուորներն ալ։ առջեւը կու գային, քացախ կը մատուցանէին անոր ու կ'ըսէին. «Եթէ դուն ես Հրէից թագաւորը, քու անձդ ազատէ»։ Եւ գիր մը գրուած էր անոր վրայ յունարէն ու լատիներէն եւ եբրայեցերէն գիրերով, թէ՝ «Ասիկա է Հրէից թագաւորը»։ Եւ այն կախուած չարագործներէն մէկը հայհոյութիւն կ'ընէր անոր ու կ'ըսէր. «Եթէ դուն Քրիստոսն ես, ազատէ քու անձդ ու մեզ ալ»։ Իսկ միւսը պատասխան տուաւ եւ զանիկա յանդիմանելով ըսաւ. «Դուն Աստուծմէ չե՞ս վախնար, որովհետեւ նոյն դատապարտութեան մէջ ես, ու մենք իրաւունքով, քանզի ահա մեր ըրածներուն արժանաւոր հատուցումը կ'առնենք, բայց ասիկա գէշ բան մը չըրաւ»։ Եւ ըսաւ Յիսուսի. «Տէր, յիշէ զիս, երբ քու թագաւորութիւնովդ գաս»։ Յիսուս ալ ըսաւ անոր. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի, դուն այսօր ինծի հետ դրախտի մէջ պիտի ըլլաս»։ Եւ ժամը 6-ի ատեններն էր ու բոլոր երկրի վրայ խաւար եղաւ մինչեւ 9-րդ ժամը, եւ արեւը խաւարեցաւ, ու տաճարին վարագոյրը մէջտեղէն պատռեցաւ։ Եւ Յիսուս մեծ ձայնով աղաղակեց ու ըսաւ. «Հայր, քու ձեռքդ կ'աւանդեմ իմ հոգիս»։ Ու երբ զայս ըսաւ, հոգի տուաւ։ Տէր Յիսուս, երբ Գողգոթայի խաչին վրան էր, եօթը նախադասութիւններ կամ խօսքեր ըսաւ։ Բոլոր աւետարաններն ալ նոյն նախադասութիւնները չեն յիշեր, սակայն չորս աւետարանները եօթը նախադասութիւններ կը յայտնաբերենք, երբ կը կարդանք։ Եւ նիւթս ընտրած եմ Յիսուսի խօսքերը խաչին վրայ։ Կը նշմարենք, որ ամէն աւետարանիչ Տէր Յիսուսը մէկ տեսանկիւնէն դիտուած կը ներկայացնէ եւ կ'արձանագրեն։ Իւրաքանչիւր աւետարանիչ Տէր Յիսուսի որոշ խօսքերը, յատկութիւնները եւ գործերը արձանագրեցին։ Եթէ մեր Տիրոջ օրը 24 ժամ բոլոր դէպքերը, խօսքերը, եղելութիւնները արձանագրուէր 3,5 տարուայ մէջ, մեր այս գիրքը, որ բռնած ենք, Աստուածաշունչը, մի քանի տասնեակ հատորներ պիտի ըլլար։ Այնպէս որ կարեւոր որոշ խօսքեր, գործեր եւ յատկութիւններ։ Աստուծոյ Հոգին այդպէս առաջնորդեց։ Մատթէոս աւետարանիչ կը ներկայացնէ Յիսուս որպէս թագաւոր, Դաւթի թագաւոր, Դաւթի որդին։ Մարկոս աւետարանիչ կը ներկայացնէ որպէս հնազանդ ծառայ եւ մեծ մարգարէ։ Ղուկաս աւետարանիչ կը ներկայացնէ մեր Տէրը որպէս կատարեալ մարդ եւ մարգարէ, քահանայ։ Իսկ Յովհաննէս առաքեալ որպէս յաւիտենական Աստուած, որ մարմին առաւ, Աստուած Որդի, յաւիտենական Խօսքը, որ մարմին առաւ։ Եւ ասիկա տարօրինակ չէ, Աստուծոյ Հոգին այդպէս առաջնորդեց։ Մեզմէ ոեւէ մէկը, երբ տուն մը կը տեսնենք, կրնանք այդ տունը չորս տեսանկիւններէ դիտուած նկարագրել։ Այնպէս որ մեր Տիրոջ այս եօթը խօսքերուն մէջ կարեւոր այս է, երրորդութեան մտքին մէջ եղող ծրագրին կատարելագործումը կը տեսնենք։ Այն ծրագիրը, որ աշխարհի սկիզբէն ի վեր Աստուծոյ մտքին մէջ էր։ Ի՞նչ էր այդ ծրագիրը։ Ադամի մեղքին պատճառաւ հոգեւորապէս մեռած մարդոց մեղքերուն քաւութիւնը, անոնց հոգիին փրկութիւնը եւ կորսնցուցած դիրքին վերատիրանալը։ Այն դիրքը, զոր ունինք Քրիստոս Յիսուսի մէջ։ Եւ հիմա տեսնենք, ձեզի յիշեմ այդ նախադասութիւնները կամ խօսքերը։ Առաջին, Հայր, թողութիւն տուր ատոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Երկրորդը. «Ո՛վ կին, ահա քու որդիդ», իր սիրելի աշակերտին ակնարկելով եւ խօսքը անոր ուղղելով ըսաւ. «Ահա քու մայրդ»։ Երրորդ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի, այսօր ինծի հետ դրախտի մէջ պիտի ըլլաս»։ Չորրորդ. «Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողուցիր»։ Հինգերորդ. «Ծարաւ եմ»։ Վեցերորդ, հիանալի խօսքեր են ասոնք, ինչ խորունկ ճշմարտութիւններ կան։ «Ամէն բան կատարուեցաւ»։ Եւ եօթերորդ. «Հայր, քու ձեռքդ կ'աւանդեմ իմ հոգիս»։ Տէր Յիսուսի խաչելութիւնը Աստուծոյ փրկութեան ծրագիրին կեդրոնը կը գրաւէ։ Եւ հիմա յիշեալ խօսքերը մեր խորհրդածութեան նիւթը պիտի ընենք եւ վեր պիտի առնենք կարեւոր ճշմարտութիւններ։ Առաջին, Հայր, թողութիւն տուր ատոնց, վասն զի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն։ Հայր բառը կը գործածէ Յիսուս խաչին վրայ։ Այստեղ Քրիստոս որպէս որդի մարդոյ կ'արտայայտուի։ Կը խնդրէ մարդոց մեղքերու թողութիւնը։ Ամենամեծ ոճիրը, որ ճանչցաւ պատմութիւնը, այդ ալ մերժել Աստուծոյ ծրագիրը, Յիսուսի խաչը, խաչելութիւնը մերժել, որովհետեւ Աստուծոյ ծրագիրն էր, որ Տէր Յիսուս մարմին առնէր եւ խաչը բարձրանալ։ Մարդը այս ոճիրը գործելով հաստատեց իր ապականած եւ մեղքի հակամէտ եղող բնութիւնը։ Մարգարէութիւն ալ կայ Սաղմոս 2-րդ գլուխի մէջ, կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ հեթանոսները խռովութիւն կ'ընեն ու ժողովուրդները պարապ բան կը մտածեն։ Երկրի թագաւորները ինքզինքնին կը հաստատեն ու իշխանները մէկտեղ խորհուրդ կ'ընեն Տէրոջը դէմ ու անոր օծեալին դէմ, ըսելով. "Կոտրենք անոնց կապերը ու մեզմէ ձգենք անոնց լուծը"»։ Երբ Պիղատոս ուզեց Յիսուսը արձակել, ըսաւ. «Զո՞վ կ'ուզէք»։ Բարաբան եւ Յիսուսը ներկայացուց, խորհեցաւ, ըսաւ. «Անշուշտ, բարի Յիսուսը պիտի նախընտրեն, որովհետեւ Զատիկի օրը օրէնք էր, որ հրեաներու շնորհք մըն է, բանտարկեալ մը ազատ արձակէ»։ Յիսուս, որ անոնց բժշկութիւններ կատարեց եւ այլն, հրաշքներ գործեց, խորհեցաւ, որ անպայման Յիսուսին համար պիտի ըսեն ազատ արձակէ։ Բայց այդպէս չըրին, այդպէս չըրին։ Բարաբան ընտրեցին, փոխանակ Յիսուսը ընտրելու, որ ազատ արձակուի։ Իրապէս մեծ ոճիր մըն է, որ մարդիկ այսօր ալ կը կրկնեն, կը մերժեն մեղքերու թողութեան համար Աստուծոյ ծրագիրը։ Յիսուսի մահը, խաչելութիւնը, Աստուծոյ կարգադրութիւնը կը մերժեն, կը մերժեն։ Սակայն Տէր Յիսուս այսօր ալ, որպէս բարեխօս, կ'աղաղակէ, կ'ըսէ. «Հայր, ներէ ատոնց»։ Մեծ ոճիր է, սակայն Աստուած լուծում տուաւ։ Անոր կը վկայեն բոլոր մարգարէները, թէ ամէն իրեն հաւատացողները իր անունով մեղքերու թողութիւն կ'առնեն։ Գործք Առաքելոց 10:43։ Բոլոր անոնք, որ հասկցան եւ ընդունեցին իրենց յանցանքը, ըլլայ հոս, անոնք, որոնք ըսի խաչը հանէ, եւ ըլլայ դարերու ընթացքի մինչեւ այսօր, հասկնալով ընդունեցին այս ծրագիրը եւ ըսին. «Շնորհակալ ենք, ով Հայր, Տէր Յիսուսին համար», ներում խնդրեցին, ներուեցան։ Ոչ թէ ինշալլա կը ներուի, չէ, չէ, ներուեցան, ներուեցան։ Յիսուս ինք կ'ըսէ. «Հայր, ներէ անոնց»։ Աստուած ներող է, վասն զի դուն, ով Տէր, բարի ու ներող ես եւ խիստ ողորմած այն ամէնուն, որոնք քեզի կը կանչեն։ Աստուած խոստում ըրած է։ Երկրորդը, ով կին, ահա քու որդիդ, եւ իր սիրած աշակերտին ալ ըսաւ. «Ահա քու մայրդ»։ Յիսուսի մօրը Մարիամի սրտին շատ տխուր տեսարան մըն էր։ Միայն մայրեր կրնան հասկնալ։ Երբ կը դիտէր իր զաւկին չարչարանքները, թերեւս ուզեց օգնել։ Տրամաբանական է, որպէս մայր ուզեց բան մը ընել, բայց չկրցաւ, եւ իր վիշտը կը կրկնապատկուի։ Եւ կատարուեցաւ Սիմէոնի ըրած մարգարէութիւնը Ղուկասու 2-րդ գլուխի մէջ. «Եւ քու սիրտէդ ալ թուր մը պիտի անցնի»։ Սակայն ո՞վ էր այդ խաչուողը Մարիամին համար։ Անկասկած, շնորհընկալ կինը յիշեց իր զաւկին պատմութիւնը, երբ ան տակաւին փոքր էր։ Յիշեց, ինչպէս հրեշտակը, տակաւին ծնած չէր, երազին մէջ իրեն հանդիպեցաւ եւ մեծ աւետիսը տուաւ. «Հոգին Սուրբ քու վրադ հովանի պիտի ըլլայ, եւ այն մանուկը, որ քեզմէ պիտի ծնի, Աստուծոյ որդի պիտի կոչուի, օծեալ Տէրը»։ Յիշեց, ինչպէս մոգերը եկան ու երկրպագեցին, երբ ան տակաւին մանուկ էր, այդ բոլորը յիշեց։ Յիշեց այն խօսքերը, որ ըսաւ, երբ դեռ պատանի էր. «Չէ՞ք գիտեր, թէ ես իմ հօրս տունը պէտք էր ըլլայի»։ Հասկցած էր, թէ Յիսուս եզակի անձնաւորութիւն մըն էր, երբ իր կեանքի ծրագիրները երկրի վրայ երբ կ'ապրէր, ըստ երեւոյթին, որպէս ծնող տարօրինակ էին, որեւէ մէկու մը իրաւունք չէր տար, որ իր գործին միջամտէին։ Ան եկած էր իր հօրը կամքը կատարելու։ Անկասկած, Մարիամ յիշեց այն խօսքերը, որ Կանայի հարսնիքին մէջ ըսած էր. «Ո՛վ կին, դուն ինծի հետ ի՞նչ գործ ունիս»։ Տարօրինակ է, չէ՞, որպէս մարդ։ Մարիամ յիշեց այս բոլորը։ Այսինքն, ըսել ուզեց, մէկ բան մեզ իրար կը միացնէ, այդ որպէս քու զաւակդ, բայց Աստուծոյ կամքը կատարելու մէջ ոչ մէկ բան մեզ իրար կը միացնէ ծառայութեան նկատմամբ։ Ես հօրը կամքը կատարելու եկած եմ, այս բոլորը յիշեց։ Այնպէս որ իմ անձնական գործերուս մի միջամտեր։ Իրենց ընտանեկան յարաբերութիւնը սահմանաւոր էր։ Յիսուս որեւէ մէկու թոյլ չէր տար, որ իր գործին միջամտէին։ Մարիամ հասկնալէն ետքը ըսաւ Կանայի հարսնիքին. «Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք։ Ինչ որ ձեզի ըսէ, ըրէք»։ Մարիամ կարեւոր ճշմարտութիւն մը լաւ հասկցած էր, որ այսօր շատեր հասկցած չեն։ Ըսաւ, եւ Մարիամ, կը կարդանք Ղուկասու 1-ին մէջ, եւ Մարիամ ըսաւ. «Իմ անձս կը մեծցնէ Տէրը, եւ իմ հոգիս ուրախացաւ», ինչո՞վ, «իմ Փրկիչ Աստուծովս»։ Հասկցած էր, որ Յիսուս Փրկիչ էր։ Ինչ որ կ'ըսէր, կը կարդանք նաեւ, թէ Մարիամ իր սրտին մէջ կը պահէր։ Այս բոլորը յիշեց եւ Մարիամ լաւ հասկցած էր։ Հարցը, դուն հասկցա՞ծ ես Յիսուսի առաքելութիւնը, որ ամբողջութեամբ տեղեկութիւններ ունինք Աստուծոյ խօսքին միջոցով մեզի կը պարզուի։ Հասկցա՞ծ ես Յիսուս ինչու համար խաչը եկաւ։ Հասկցա՞ծ ես, որ Յիսուս Աստուած է, որ մարմին առաւ, խաչին վրայ մեռաւ մեր մեղքերուն գինը վճարելու համար, որովհետեւ մեղքին հարցը միայն Աստուած կրնայ լուծել։ Մարդը չի կրնար, ոչ Աբրահամ, ոչ Ադամ, ոչ Մովսէս, ոչ մէկը, ոչ Դաւիթ, մարդու գործ չէ, Աստուած կրնայ լուծել։ Մեռնող, զոհուողը մէկը պէտք է արդար մը մեռնի անարդարի, մեղաւորին տեղը։ Կա՞յ, գտնուա՞ծ է արդար մը։ Երբեք։ Մէկ հոգի, Յիսուս։ Անոր համար Աստուած ինք, Յիսուս ըսաւ. «Ես իմ անձս կը յօժարեցնեմ», եւ կ'ըսէ առաքեալը, յայտնապէս մեծ է աստուածպաշտութեան խորհուրդը, Աստուած մարմինով յայտնուեցաւ։ Ինքզինք խոնարհեցուց, կ'ըսէ։ Յափշտակութիւն մը չսեպեց իր Աստուած ըլլալը։ Կարծէք թէ ուրիշի մը ձեռքէն յափշտակած էր եւ հոն կեցած, տեղէս չեմ շարժիր, ես հոս Աստուած եմ։ Ոչ, ոչ, ոչ։ Ինքզինք ունայնացուց։ Երրորդ նախադասութիւնը կ'ըսէ, ինչ հիանալի խօսքեր են ասոնք մեզի։ Ամէն օր, եթէ այսօր պատգամը մոռնաս, ասի մի մոռնար։ Ճշմարիտ կ'ըսեմ քեզի, դուն այսօր ինծի հետ դրախտին մէջ պիտի ըլլաս։ Ինչ հիանալի խօսք, ինչ մեծ մխիթարութիւն է։ Մարդը կրնայ փրկուիլ իր վերջին վայրկեանին, խաչին վրայ, անդրադարձաւ, հասկցաւ։ Յիսուս, այս խօսքերուն մէջ կը տեսնենք, թէ Յիսուս իր անձով չէր հետաքրքրուեր, այլ ուրիշներով, ուրիշներուն։ Տեսաւ այդ մարդուն սիրտը, տեսաւ խոստովանութիւնը, որ սիրտէն կը բխի։ Այս մեղաւոր մարդը առիթէն օգտուեցաւ իր վերջին վայրկեանին մէջ։ Աստուծոյ շնորհքի մեծութիւնը կը տեսնենք այս խօսքերուն մէջ։ Եւ ապաշխարութեան աղօթքը ընդունուելու համար ապաշխարողը պէտք է գիտակցութեամբ եւ համոզումով խոստովանի, ինչպէս այս մեղաւորը խաչին վրայ յանդիմանեց միւսին։ Մէկը ըսաւ. «Մեզի ազատէ, քեզի ալ ազատէ»։ Բայց այս մարդը ըսաւ, բարկացաւ, յանդիմանեց. «Մենք իրաւունքով ենք, արժանի ենք, բայց այս մարդը գէշ բան մը չըրաւ»։ Եւ ըսաւ. «Տէր, յիշէ, երբ որ կու գաս քու թագաւորութիւնովդ»։ Տէրը ըսաւ. «Այսօր ինծի հետ դրախտին մէջ պիտի ըլլաս»։ Փրկութիւնը վայրկեանական է, գործողութիւններ պէտք չունի։ Այս մարդը հաւատքով հասկցաւ Յիսուս, թէ խաչին վրայ իր մեղքերուն համար ալ կը մեռնի։ Այս մարդը քարոզներ լսեց, քանի՞ անգամ պաշտամունքներու գնաց։ Երբեք։ Քանի՞ անգամ իրեն բացատրուեցաւ փրկութեան մասին։ Երբեք։ Հասկցաւ, հասկցաւ եւ ընդունեց։ Դժբախտութիւնը այն է, որ Քրիստոսի անունը կրողներ չեն հասկցած։ Հոս է, ցաւալին է, ցաւալի է։ Չեն հասկցած ճշմարտապէս, ոչ թէ, չէ, ես եկեղեցի կ'երթամ, մեղայ, մեղայ, աւագ շաբթուայ ընթացքի, մանաւանդ ուրբաթ օրը, չէ, ես եօթը անգամ դագաղին տակէն կ'անցնիմ, եօթը եկեղեցիներ կը շրջիմ։ Այս չէ, Աստուած այս բաները չ'ուզեր։ Պէտք է մարդը հասկնայ, հասկնայ Քրիստոսի խաչելութեան պատճառը, հասկնայ, որ իր մեղքերուն համար կու գայ։ Եօթը անգամ դագաղին տակէն անցեր է, եօթը եկեղեցիներ շրջեր է, 17 եկեղեցիներ շրջեր է, բայց չէ ընդունած Քրիստոսը որպէս փրկիչ, որտեւ կը մերժէ իր մեղաւոր ըլլալը, կ'ըսէ. «Չէ, ես մեղաւոր չեմ, ո՞վ ըսաւ մեղաւոր եմ»։ Եւ ի՞նչ օգուտ մնացեալը։ Երեք խաչուողներ, մէկը մեռաւ մեղքերուն մէջ, անհաւատութեան մէջ, միւսը մեռաւ մեղքերէն փրկուելով, իսկ Յիսուս մէջտեղը մեռաւ մեղքերուն համար։ Ինչ մեծ են այդ խօսքերը, որ ըսաւ խաչին վրայ։ Առաջին նախադասութիւնը. «Ով Հայր, ներէ անոնց, քանզի չեն գիտեր ինչ կ'ընեն»։ Երկրորդը. «Ով կին, ահա որդիդ»։ Աստուծոյ հոգատարութիւնը կը տեսնենք։ Առաջինի մէջ մեղքերու թողութեան վստահութիւնը կը տեսնենք, որ շատեր չունին, շատեր չունին։ Յիսուս երբ բան մը կ'ըսէ, եթէ այդ ըսուած խօսքին հաւատք չընծայուի, մարդը չի կրնար վստահութիւն ունենալ իր փրկութեան։ Չի կրնար։ «Ան որ ինծի կը հաւատայ, թէեւ մեռնի, պիտի ապրի»։ Եւ կը հարցնես, Յիսուս այսպէս կ'ըսէ, քեզ կ'ըսէ. «Երանի, երանի այդպէս ըլլայ, Աստուած բերնէդ լսէ»։ Դու Աստուած բերնէդ չէ, Յիսուս ինք կ'ըսէ, դուն կը հաւատա՞ս ըսուածին, Յիսուս ինք կ'ըսէ։ Չի հասկնար, կարծես չինարէն կը խօսիս։ Չէ ըմբռնած։ Յիսուս ինք կ'ըսէ. «Այսօր ինծի հետ դրախտին մէջ պիտի ըլլաս»։ Եւ մարդը կ'ըսէ. «Իշալլա, իշալլա, երանի ըլլայ այդպէս բան մը»։ Չենք գիտեր, ան Աստուած գիտէ։ Որքան մարդիկ վստահ չեն իրենց փրկութեան, վստահ, անոր համար ուրախ չեն, ուրախ չեն։ Արտաքին երեւոյթներով, ձեւակերպութիւններով, սուտ մխիթարութիւններով իրենք զիրենք կը խաբեն, առանց յաւիտենական կեանքի յոյսը ունենալու, գիտակցութեան հիման վրայ, ճշմարտութեան հիման վրայ, ոչ թէ մենք արժանի ենք, Յիսուսին ըսածին հաւատք ընծայելով այս վստահութիւնը կ'ունենանք։ Եւ ինծի հետ այսօր դրախտին մէջ պիտի ըլլաս։ Դուն հասկցա՞ծ ես Տէր Յիսուսի կատարած փրկագործութիւնը։ Եթէ այո, ընդունա՞ծ ես սրտիդ մէջ։ Եթէ այո, ունի՞ս յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը։ Եթէ ոչ, անի Աստուած գիտէ, հաւատքդ պէտք է վերատեսութեան ենթարկես։ Դուն Յիսուսը սուտ կը հանես, եւ ասի ամենամեծ հայհոյութիւնն է։ Տէրը ինք կ'ըսէ, ինք կ'ըսէ։ Փառք կու տանք։ Փրկութեան վստահութիւնը մարդոց մտքին մէջ յղացուած վարդապետութիւն մը չէ։ Պատուելիներ իրենց խելքէն հնարեցին։ Յիսուսի ըսած խօսքերուն հիման վրայ հաւատք կ'ընծայենք եւ Սուրբ Հոգին մեզի այդ վստահութիւնը կու տայ, եւ ոչ թէ քարոզիչը կամ համայնքը կամ եկեղեցին։ Իսկ չորրորդ, Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողեցիր։ 6-րդ ժամէ մինչեւ 9-րդ ժամը բոլոր երկրին վրայ խաւար տիրեց։ Ինչո՞ւ համար։ Ինչո՞ւ համար խաւար տիրեց։ Մարդիկ լուր ալ չունին, չեն գիտեր։ Հարցուցէք, անկեղծ եղէք, ձեր դրացիներուն հարցուցէք, ինչո՞ւ խաւար տիրեց։ Առաջին Յովհաննու 1:5-ի մէջ կը կարդանք, թէ Աստուած լոյս է, եւ խաւարը անոր հակառակ բան մըն է։ Եւ եթէ բաղդատենք Եփեսացիներու 5-րդ գլխուն հետ, կը տեսնենք, թէ ուր որ մեղք կայ, հոն խաւար կայ։ Մարդը երբ մեղքի մէջ կը քալէ, խաւարի մէջ կը քալէ, հաւատայ կամ ոչ, ըմբռնէ կամ ոչ։ Լոյսը աշխարհ եկաւ, կը կարդանք, բայց մարդիկ խաւարը ընտրեցին։ Տէր Յիսուսին անոնց, որ ըսաւ. «Ամէն օր ձեզի հետ էի տաճարի մէջ եւ ինծի ձեռք չզարկիք, բայց այս է ձեր ժամանակը ու խաւարին իշխանութիւնը»։ Ուրեմն ինչո՞ւ համար երկրի վրայ այդ ժամերուն խաւարը տիրեց։ Եւ դարձեալ ինչ տրամաբանական է, թէ ոչ, բնական է, թէ ոչ անբնական է այդ խաւարը ցերեկ աչքով։ Անշուշտ բնական չէ։ Ցերեկ աչքով խաւարը տիրեց։ Տէր Յիսուս, որովհետեւ շատ, շատ աւելի սարսափելի խաւարով շրջապատուած էր, որովհետեւ Աստուած կամ Աստուծոյ գործը իր որդւոյն հետ, Յիսուսի հետ այդ վայրկեանէն սկսաւ որպէս աշխարհի մեղքը վերցնող Յիսուս։ Այդպէս սկսաւ վարուիլ։ Առանձին մնաց, առանձին։ Դատապարտուեցաւ բոլոր մարդոց մեղքերուն համար, անոր համար խաւար տիրեց։ Աստուած իմ, Աստուած իմ, ինչո՞ւ զիս թողեցիր։ Այստեղ Յիսուս որպէս հայր չի կանչեր, որպէս մեղաւոր, մեղքեր կրող, որպէս մարդ ձգուեցաւ Աստուծմէ։ Ինչո՞ւ համար, որպէսզի մենք չձգուինք, չթողուինք Աստուծոյ կողմէ, որպէսզի մենք խաւարի մէջ չապրինք, Յիսուս ինք ապրեցաւ այդ խաւարը։ Եւ որպէսզի մենք չդատապարտուինք, Յիսուս ինք դատապարտուեցաւ։ Որքան փառք տալու ենք։ Հինգերորդ նախադասութիւն ըսաւ. «Ծարաւ եմ»։ Հինգերորդ խօսքը. «Ծարաւ եմ»։ Ան որ ըսաւ. «Ան որ ծարաւ է, թող ինծի գայ, կենաց ջուրը պիտի տամ»։ Հիմա հոս խաչին վրայ կ'ըսէ. «Ծարաւ եմ, ծարաւ եմ»։ Այս ըսաւ, որպէսզի գրուածը կատարուի, մարգարէութիւն կար։ Յիսուս լիուլի, լիուլի Աստուծոյ կամքը կատարեց։ Ան, որու ձեռքով ամէն բան եղաւ, աշխարհը ստեղծեց, հիմա կ'ըսէ. «Ծարաւ եմ, ծարաւ եմ»։ Մեծահարուստն ալ ըսաւ. «Ծարաւ եմ»։ Դատապարտուեցաւ Աստուծմէ հեռու դժոխքի մէջ։ Յիսուս հոս «ծարաւ եմ» ըսաւ իմ եւ քու տեղդ, որպէսզի մենք չծարաւինք, կեանք ունենանք։ Վեցերորդ, ամէն բան կատարուեցաւ։ Փրկագործութեան կատարելագործումը։ Կը յիշէք Այլակերպութեան լերան վրայ ով երեւցաւ Յիսուսի, Մովսէս եւ Եղիա, եւ կը կարդանք, որ հոն կը խօսէին, իրարու հետ կը խօսէին։ Ի՞նչ կը խօսէին։ Մովսէս ըսաւ. «Տէր, օրէնքը վերջացաւ ալ, ի զօրու չէ»։ Եղիա ըսաւ. «Մարգարէութիւնները կատարուեցան, վերջացաւ, ալ մենք ընելիք գործ չունինք, ամէն բան կատարուեցաւ»։ Երբ Մովսէս եւ Եղիա կ'ըսեն. «Մեր գործը վերջացաւ, ալ մենք գործ չունինք, գործիդ վրայ բան մը չենք կրնար աւելցնել», ինչպէս մարդ արարածը կը յանդգնի եւ Քրիստոսի կատարած փրկագործութեան վրայ գործ մը կ'ուզէ աւելցնել, որպէսզի արժանի ըլլայ։ Ինչ տգիտութիւն է այս։ Մարդը կ'ուզէ իր գործերով արժանի ըլլայ։ Երկու մեծ անձնաւորութիւններ Աստուծոյ կողմէ ղրկուած, գործերնին վերջացուցին։ Եւ Յիսուս հոս խաչին վրայ կ'ըսէ. «Ամէն բան կատարուեցաւ»։ Ամէն բան կատարուեցաւ կը նշանակէ կատարուած փրկագործութիւնը ընդունուեցաւ Աստուծոյ ծրագիրին մէջ, գործադրուեցաւ եւ ընդունուեցաւ։ Կը նշանակէ մեր պարտքը վճարուեցաւ, ալ պարտք չունիս հոգեւոր իմաստով, կը յուսամ նիւթապէս ալ պարտք չունիս, հոգեւոր իմաստով ալ պարտք չունիս, Յիսուս բոլոր պարտքերդ գոցեց։ Մեր փրկութիւնը Աստուծոյ կողմէ ապահովուեցաւ, այս կը նշանակէ ամէն բան կատարուեցաւ։ Երանի մարդիկ արթննան, հասկնան Տէր Յիսուսի առաքելութիւնը։ Ամէն բան կատարուեցաւ, դեռ ի՞նչ գործ պիտի ընես։ Հայհոյութիւն է Յիսուսի կատարած գործին վրայ դուն ալ գործ մը աւելցնես։ Ըսել կ'ուզես. «Ով Տէր, շնորհակալ եմ, այո, իմ տեղս չարչարուեցայ, բայց ես ալ բան մը ընեմ քու գործիդ վրայ, գիտես, ես ալ»։ Քու ընելիքդ միայն խոնարհիլ է։ Արդէն հող ու փոշի ենք, աւելի բան մը չենք։ Վարէն ենք, վար մնանք, խոնարհինք, ամէն բան կատարուեցաւ, կը նշանակէ բոլոր մարգարէութիւնները լիուլի կատարուեցան։ Եւ վերջին, կը ներէք քիչ մը եթէ ուշանանք, Հայր, քու ձեռքիդ կը յանձնեմ, ձեռքդ կը յանձնեմ, կ'աւանդեմ իմ հոգիս։ Միակ անձը, որ մահուան թոյլ տուաւ, որ իրեն գայ իր ուզած ատենը։ Չկայ այսպիսի մէկը աշխարհի վրայ, որովհետեւ Յիսուս Աստուած է մարմնացեալ։ Եւ ուզած ատենը ինք գիտէր։ Եւ իր իշխանութեամբ, իր ազատ կամքով իր հոգին Հօրը ձեռքերուն յանձնեց։ Երբ ամէն բան կատարուեցաւ, ըսաւ դարձեալ. «Հայր, ձեռքերուդ կը յանձնենք»։ Նախապէս ըսաւ. «Աստուած իմ», մեր տեղն էր, մեր տեղը կ'աղաղակէր, բայց հոս ամէն բան կատարուեցաւ, երբ ըսաւ. «Հայր, ձեռքդ կ'աւանդեմ իմ հոգիս»։ Որեւէ անձ մը չկրնար այսպէս ընել։ Յիսուս եզակի դէպք մըն է։ Երանի թէ մարդիկ այս օրերուն հասկնան։ Եւ մենք ալ աղօթենք, սիրելիներ, մեծ տգիտութիւն կայ մարդոց մէջ, մեծ, մեծ, մեծ։ Բանէ մը լուր չունին, չեն գիտեր։ Յիսուսի առաքելութիւնը հասկցած չեն, եթէ հասկնային, կեանքերնին կը յեղաշրջուէր եւ իրենք ալ Աստուծոյ կողմը կ'անցնին, գործնականապէս Աստուծոյ հետ կ'ապրին եւ անոր հետ կը կը քալեն։ Աստուած թող ողորմի քրիստոնեայ աշխարհին, մեր հայ ժողովուրդին, շատ, շատ շատեր այս օրերուն մէջ արթննան, որտեղ պէտք է արթննան։ Այլապէս, ինչպէս երէկ տեսանք, Պետրոսին ըսաւ. «Եթէ քեզ չլուամ, չմաքրեմ, ինծի հետ բաժին չունիս»։ Մեղք չէ, մարդը Քրիստոսի անունը կրէ եւ ձեւակերպութիւններու հետեւի, բայց սիրտը ծուռ է անոր առջեւ։ Եւ կ'ըսէ. «Չեմ ուզեր, որ ան իմ վրաս թագաւորէ»։ Երբ որ պէտք ըլլայ, կը կանչէ հիւանդութիւնը բժշկելու, գործի յաջողութիւն տալու եւ այլն եւ այլն։ Բայց չ'ուզեր անոր թագաւորութիւնը։ Սարսափելի կորուստ մը կայ, անոր համար աղօթենք, որ Աստուած այցելէ մեր ժողովուրդին իր փառքին համար։ Ամէն։ Յովհաննու 15:13-ը մեզի կ'ըսէ. «Ասկէ աւելի մեծ սէր մէկը չի կրնար ունենալ, որ մէկը իր կեանքը բարեկամներուն համար դնէ»։ Սիրելիներ, Աւագ շաբթուայ ընթացքին պատահարները բոլորը մէկ կէտի կը յանգի, այդ ալ Աստուծոյ ունեցած սէրն է մարդկութեան հանդէպ։ Տէրը շնորհէ, որ մենք ալ այդ սէրէն օրինակ առնենք մեր շուրջիններուն, մեր յարաբերած բոլոր մարդոց հետ, գործադրենք այդ սէրը եւ սիրաշահինք մարդոց դէպի Աստուած առաջնորդելու։ Պիտի վերջացնենք երգելով 171-րդ երգը, որուն երրորդ տունը զանց պիտի ընենք, չորրորդ տունը ոտքի եւ հովիւին աղօթքով պիտի փակենք։ Կեանքս անցաւ մեղքով ամբարտաւան։ Կեանքս անցաւ մեղքով ամբարտաւան, հոն ջրի գետեր մեռած է ան, լոկ ինծի համար խաչին վրայ, ի Գողգոթա։ Վերջապէս տեսայ Տէրոջ խօսքով, թէ որքան մեղաւոր եմ իրմով, անժամ ազատեցուց աղօթքով, ի Գողգոթա։ Ձրի տուաւ իր շնորհքն ու սէր, առատապէս մեղքէս ներեց Տէր, ազատ եղայ ինկան մեղքիս բեռ, ի Գողգոթա։ Ինձ Տէր որ այս փրկութիւնն ըրաւ, ինչ շնորհք որ Յիսուս աշխարհ բերաւ, ինչ շանթ որ խաչով օծուեցաւ, ի Գողգոթա։ Ձրի տուաւ իր շնորհքն ու սէր, առատապէս մեղքէս ներեց Տէր, ազատ եղայ ինկան մեղքիս բեռ, ի Գողգոթա։ Կը խոնարհինք քու առջեւդ, Տէր Յիսուս, փառք կու տանք, որ մեզ սիրեցիր, երբ տակաւին մենք մեղքերու մէջ մեռած էինք։ Այո, Տէր, փառք կու տանք, որ յօժարեցար խաչը բարձրանալ եւ մեր փոխարէնը մեր մեղքերուն գինը վճարել, որ էր մահ։ Այո, Տէր, եթէ դուն աշխարհ չգայիր, մենք յաւիտեան մահուան մէջ պիտի մնայինք։ Փառք կու տանք։ Փառք կու տանք, որ Այսօր բիրաւորներ ամէն ազգէ, ցեղէ, լեզուէ քեզ կը պաշտեն։ Այո։ Քու կողմդ անցած, Տէր, քեզի համար կ'ապրին, համոզումով, գիտակցութեամբ քեզ ընդունած են, եւ Տէր, շնորհակալ ենք, որ դուն հրաշալի կերպով մարդոց սրտերը կը փոխես եւ անոնց կ'ազատես մեղքի իշխանութենէն։ Տէր, օգնէ մեզի, որ մենք ալ օրէ օր աւելիով քու սիրովդ լեցուինք։ Ամէն։ Եւ թէ քեզի նուիրուած ապրինք, եւ թէ մեր շուրջիններուն խղճալով, սիրելով, խօսինք այս սքանչելի փրկագործութեան մասին, որ դուն ամբողջացուցիր։ Այո, Տէր Յիսուս, բան մը չթողեցիր, որ մենք ընենք։ Ամէն բան դուն կատարեցիր։ Օգնէ, Տէր, որ ուղիղ սիրտով քեզի հետ քալենք։ Փառքիդ համար կը խնդրենք։ Ամէն։ Ամէն։